ʻAkamata mai teia tua ki roto i te moana Pasifika nei, te ngāʻi e ʻātui mai ana te matangi ʻitinga ki teia moana māʻanaʻana. Ka ʻakakoʻuti au tiārongi i kōnei nō te maʻana o te tai. E toru ngāʻi e ʻakakoʻokoʻo ana teia au tiārongi ē kua kāpitiʻia ē te koʻoreva māʻūʻū i te tua tonga o te Pasifika. Pērā katoa te koʻoreva māʻūʻū i te tua tokerau o te Pasifika. Te toru, te koʻoreva māʻūʻū i te tua ʻōpunga o te Pasifika. E taui ana teia au ngāʻi ʻakakoʻoʻanga i roto i te mataʻiti nā teia ʻoki e ʻapai mai ana i te reva māʻūʻū ē te reva marō. Tētaʻi au mataʻiti ka neke atu rātou ngāʻi kē mē taui te matangi ʻitinga ē mē kake ana te maʻana o te tai. Nā teia e ʻakataka ana i te maʻata o te ua, te rēvera o te tai, ē pērā katoa te putuputu ē te ririnui o te ʻuriʻia. Kua kāpikiʻia teia au tianiʻanga ko te El Niño ē te La Niña. I te tuatua El Niño, ka marō mai te ririnui o te matangi mao ake, ka neke te tai maʻana ki te ʻitinga, ē ka piri putuputu mai te au tiārangi. Ka tiani katoa te El Niño i te vaetua o te vera, te ua, ē te rēvera o te tai. Te au ʻenua mei Papua Niukini ē Palau, ka marō, ka topa te rēvera o te tai, ka iti katoa te kai ē te vai. I roto katoa i te tuatua El Niño, ka mātā atu te kino o te ʻuriʻia i te au ngāʻi i te ʻitinga, mei tātou te Kūki ʻAirani, pērā katoa a Samoa. Te au ʻenua piri atu ki te ʻikueita, mei a Kiribati rāi, ka maʻata te ua, ka kake te rēvera o te tai. E taime meitaki teia nō te tautai i Kiribati nō te mea ka aro mai te tuna i te tai maʻana. E taea ana te El Niño mei tētaʻi mataʻiti, e oti, kua ʻoki ʻakaʻou te reva ki te tū ua nei. Tētaʻi au ʻatiʻanga ka tere atu te reira i tētaʻi mataʻiti. I tētaʻi au mataʻiti ka tupu mai e reva tūkē rava mei a El Niño, koia ʻoki ko te La Niña. I te tuatua La Niña, ka ririnui te matangi nō te ʻitinga mai, ʻōpara atu ra i te tai maʻana ki te ʻōpunga, ē ka varavara atu te ʻakakoʻoʻanga o te au tiārangi. I tētaʻi au ʻenua piri atu ki te ʻikueita, mei a Tuvalu ē Nauru, ka iti mai te ua, ē ka marō katoa te ʻenua. Ka tākino atu ʻoki teia i te au kai tanutanu mei te taro, te meika ē te kuru, ē ka iti mai te vai. I tētaʻi au ʻenua mei a Viti ē te ʻEnua Solomona, ka maʻana atu te tai, ka maʻata te ua, ē ka puke te vai. Ka kātea katoa te kava, ka kīʻea te au kai tanu ē te vai, ē ka maʻata atu te make typhoid ē te dengue fever. Ka kake katoa te rēvera o te tai i te ʻEnua Solomona. Kāre ʻoki a El Niño rāua ko La Niña i te climate change. E tū nātura ʻoki tō rāua mei ʻito mai. Kāre rāua e kore, e tuatua ʻua atu. Tērā rā, ka ʻakamaʻata atu te climate change i te au kino tā rāua e ʻakatupu ana. Teʻateʻa mamao i reira tātou nō teia au ʻakatūkēʻanga reva kia papa tātou nō te kino tā te climate change ka ʻapai mai. Tētaʻi au taime ririnui atu te kino o te El Niño ē te La Niña, ē tētaʻi taime tūkē rāi. Te ʻākara matatio ʻua ra te ʻōpati o te reva i te vaetua o te reva, te ua, ē pērā katoa te tāpapaʻanga o te ʻuriʻia nō te au tuatua ki mua. Te mea maʻata rā, kia reva tātou i te au ʻakateʻateʻa mamaoʻanga i teia nei nō te au kino te ka tupu. E raʻi ʻua atu rāi te au tū rāvenga nō teia. ʻAkarongorongo atu, mē kore tatau atu i te au ʻakitekiteʻanga reva mā te parāni atu nō te tuatua ki mua. Kua papa rā koe?